Maramo Soninko wara kuɲi, xa kumbeni ga Sahel TV fayini waxatin kiɲo ga xibarun kin xa gilli xa telen ka suganinte Sahel TV. O ga xibaru ku jopan xada noxu be, xa wutunante o ministre be ga sikiro lada do na me a ga ni porte-parole de gouvernement ke, a safa i page ŋa Twitter kama nanti, lenki kota ŋa, i ku ŋa i geri sere be wutu kudo candidat be ga suganinu ku be ni ga ɲaana 2019, ken ni ga tin sere be danga Wul Ghazouaniya. Yo, wona tuyin xa ya ti a ri safa i page ke nanti, lenki kota ŋa, Wul Ghazouani wutiye ke ya ti ken na ɲi fi soro ŋa kudo, a ri ɲi jamane ke xirse ŋa Mahamadou Abdoul Aziz a geri gol xoro ku be joppa, i gila wa continuer moxo be, yo a ti, a ga kefini soro xoro be ni ge sigi jamane ke xirsen kara ŋa gilli sine be ga noxo 2005, nan daga war lenki kota ŋa. Yo a ti ken sugandini ŋa ken ni fi xoreya. Wona tuyin xa nanti ken xa ni muma ŋa, ke digame ko ŋini bara ŋa nanti sere be ga ni parti be ga tana ŋa UPR, a guno ga ni ke be majorité ga sere be wutu. Yon sime maxa xibaru ŋa ɲeme keta i ti geri sere be wutu candidat kudo sugandinu ku be ni ga ɲaana ke sine noxo ŋa. Ken ni Wul Ghazouaniya, kudo a ga ri ɲa sugandinde be ga ri teɲene 2019 noxo ŋa. O gana girino ŋa parti be i ga ta danga APP, a xirsaxu ŋa Mas'ud Wul Belkhair maxa, i xari ko nanti ke naxane i do taxinŋe me, i do masalanŋu me, kure gila wa candidat wutu a ga rono sugandinde ke. Yo, i ri xibar sankanunu ko gili daru nanti, yaxile ŋoyi parti ke xirse ŋa a ga ni Mas'ud Wul Belkhair, i na ɲa candidat. Yo, xa ganta ɲa luwankara ŋa an sime maxa, Mas'ud sinu ŋa alxalbo an xoy ge dangiya. Yo, ken i koŋe maxa, yo, i ti lenki kota ŋa i do xibaru ku i di jagande ŋi me i xanu mula i na candidat wuti parti nda ŋa. Yo, ala ɲaana jamane i parti ke xirse ɲi me a ga ni Mas'ud Wul Belkhair. Yo, ala ɲaana sertana, yo, xarandan ke lenki xibaru ŋa i muxura i gan xaw ɲaana moxo be. I gana ɲa moxo be do xumbene mo gari tuyini xaya, xo a gan xaw ɲaana moxo be ya. O ministre be ga sikiro fo be ga noxo gilli mananko mugu dende kani a ga ni Muxtar Wul Jaya, a xari ko daru assemblée ke. Nanti ke sine be ga noxo ŋa, ma recrutement xore gi ɲa fo be ga i ga tana ŋa fonction publique. Yo, a ti sime maxa, a ti parce que an gana cross jamane ke, secteur gobo wuno ŋa, sar gobo daga altreti ŋa. Yo, ken ɲa sababu, a ti irgi, ke sine bo ga noxo ŋa mi gari fo gabe bari fo be ga telxo recrutement soro ŋa xawrono fonction publique. A ti parce que jamane ke hatta ɲinte ŋa noxo ge place noxo ge be ando ŋa hatta ɲinte ŋa soro ŋa recruter ne. Yo, a ti fo ŋa tele wujine do mes fo sere me haqe, sime maxa ke sine in xaw ku ɲa recruter ne fo be ga noxo fonction publique noxo ŋa. O gana girino ŋa, o tel xada ŋa noxo be ga ni assemblée ke, assemblée ke xa daru i xa ri projet de loi ni filli adopté, ku ŋa tel ke be, ku do fo be ga tel xo gilli a ri ɲi xalisi ndelle ke be ga ni jamane ke kama na wutu gilli 2016, nan daga wara ke sineya. I gila kun xalisi ni i gila yorondini budget ke noxo moxo be ku do kun xibaru ŋa ɲeme moxo be. Yo, na tuyini xa nanti sere be te ku ŋa go assemblée ke, ken no ministre be ga sikiro mananko mugu xibare ɲa. Yo, ken noxo ŋa député ni ku ketina projet de loi ke na nafa ŋa na bangandi. Yo, ken falle i susu wote na adopté ke loi be, projet de loi be gere kati député ni kuwa. I da adopté ku do fini be su ga telxo jamane ke, fini ngila wa telle kani moxo be ya. Wonda girino ŋa ku do na xibaru ku ɲamoni ɲamana xara ŋa ti Sénégal jamane ɲa. Sénégal jamane ŋa soro be ni ga ni opposant ŋa. I xa lenki kota ŋa i ri ko nanti i muli nan tere ku do a ri ɲi sugandinde ke be ga ri ɲa Sénégal jamane ŋa. Yo, i ti ku ŋa a ri ɲi candidat ni ku be ni yo, i mulla i su nan kefi i na ɲa candidat bane ku do. Ma Allah sa i la wa Sénégal i pré sere be ga ni jaman xirsaxu ke a ga ni Macky Sall a ga ri candidat lon xari mi la wa ɲini. Yo, wona tuyini xa ta nanti a ri ɲi Sénégal i sorenge be ndi candidat londi xa ye ka ke be ga sikiro fo be no kayitini xibari ŋa a ri candidat ni kargi bana wutu. Yo, kun candidat ni kargi noxo ŋa, o kefini a soro be ni ga noxo opposant ni ŋa, a do soro be ni ga noxo gilli majorité soro ŋa. Maramo Soninko kana xibaru be gari kitxara ŋa gilli xatelen ga suwaninte Sahel TV, arna jamuro wuro ŋa.